Kiambote, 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 kiambote kieno. Lumingu lwambote. Akwe luina. Ngizidikala Luiza Twamokena. Maria Masamba wizidikala mwamuki mpuka kia ndinga zetu. Ndingetu ya Kikongo. Ngizidikala pasivo Twamokena kwe luina. Luiza pasi Twamokena mundingetu ya Kikongo. Kiambote, kiambote, kiambote kieno. Nkango wa Kongo lya ntotela. Akwe iduina Maria Masamba wizidikala. Lumbu kia lumingu, lumbu twakubika pasivo. Twamokena nga mundinga yanti, ndinga ya Kikongo. Kwe iduina, lubokasiana, kiambote kieno. Ngizidikala pasivo Twamokena. Mamundingetu ya Kikongo. Lubokasiana, ntangwe to ifuene, ntangwe inatumokenanga. Ntangwe to wau yifuene lubokasiana kwe luinina Luiza mpasibo Twamokena ndingetu ya Kikongo twavatu muna kaka ndingetu kwe luina lubokasiana yeno mtavingila ntete twayantika. Kiambote, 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 kiambote kieno. Lumingu lwambote kwa yeno aonsono. Mono wa mwaneno, mono wa ndekieno, mono wa kundeno, mono wa ntekolweno. Madia Masamba mono kwa mendo ayu manga sengenena. Oko nzoleleko onkentwa vumu. Zola wanike kunzola. Ni akuna wanike kundi akuna. Ye Mungu akutu wauna ikudibokelela ngavo manga asengenena ngevo ku kundi yako onkentwa vumu jakwanike kundi uzenzo kwa kuna uzenzo kwa kuna enganye ya ina gote kwa nuvanga kuna kwa nkentwa vumu disongelevo ongevo ku kunyangalela ko vena yo wantankaka bosi be kunyangalela mono kwa mendo ayo Madia Masamba unokikilo ngizidi pasivo Twamokena mnandingetu ndingetu ya kudivuila kiaku kiangani Kikongo indingame dinavo lubokasiana lukayana live yai lukayana pasivo yenda luakila impangizetu za onsono bana bevovanga ndinga Kikongo ovo bana bazolele olongoka endinga ya Kikongo. Kwa mpangizetu mpe bana kebe toma bakisanga ndinga Kikongo ko bana kabegwa ndinga Kikongo ko iluyindo didi mpe. Iluyindo didi mambu tukala vango au
lumingu lumosi tuvovele muna Kikongo, lumingu lwankaka lunalulanda tuvovele muna Mputu. Kanti omwamu kimvuka kietu kia ndinga zetu Kikongo kaka tukala vova. Wawu, bosi tukwenda muna pagina yankakovu muna kimvuka kiankaka kine nkumbu Maria Preta Umilde. Luendo mwamuna, luenda kundanda mpe mwamuna. Oku akuna wawu. Ondonga inakeitoma bakisanga Kikongo ko Kikongo. Kitoma kio bakisanga kia onto noko mama kaka guake guamu. Mama kaka ke guamu ko. Oku akuna kuna ekimvuka kia kina kia Maria Preta Umilde. Iku akuna tukala vovela ekimputulukezo. Ekimputulukezo. Umambo mvovelo uno kwa kumuna Kikongo. Olumingu lutakwiza yikuwa kuna nkwenda musasi la wa umuna Kimputulukezo bana kabe toma bakisanga Kikongo. Londoloka ensinga meto kemina kikilu mya wakadise lombe kunovava weidi akakuvangide nduvingila ntedi ya teza singilika ukwako uwe kutumpete vange. Mono yu ngizi vutuki mono yu mono yu ngizi vutuki unantuka vovanga vo owantu banake guanga Kikongo ko owantu banake betuma bakisanga Kikongo kia onto noko yindo didimpe luenda kundanda muna kimvuka kia Maria Preta Umilde. Maria Preta Umilde. Kwa kuna nginina muna mokena muna Kimputulukezo mambo manankuza mokene nango kwaku muna Kikongo. Ikwa kuna nkwenda mmokene na muna Kimputulukezo muna sasila kwa ndonga inake biguanga Kikongo kadi uwantu nkaka bakumbokela vo mambo kadi ufufanga mambo tekwani kanti uyetu wantu nkaka Kikongo ketoma bakisanga ma kia onto noko dinavo vovo vele Kikongo sasila mpidiaka muna Mputu idinavo ngindu idio wawu ya luvangile kimvuka kiankaka uwantu bafuvanga endinga Kimputulukezo pasivo ngenda vovelango mamu mvovelo vavo uno kina kia lumingu ngita kuiza kikuiza mokene na muamuko kanti muna kimvuka kia Maria Preta Umilde ikuwa kuna nkwenda mokene na muna Kimputulukezo idinavo tuenda landa uvo Luiza kundanda muna kimvuke kia kina pasivo tuavuatu muna kaka endingeto pasivo tuasasila mpe kaka owanta kaka banake betoma bakisanga endinga ya Kikongo idinavo unongizidi muna ntukiza nsinga muna mungina kadi ndonga igumbo visanga kaka zontukiza mindele vuata zontukiza mindele ntukiza mindele mpekiloza zo kuvuata kaka mvuata zo idiadi navo uno ngizidi wawu muna Kikongo muna Kinkulu muna ntukiza nsinga wamonavo kikalan kisweka nga vanduko kinkwa vanduko ntukiza nsinga muntukiza nsinga wawu ngizidi uno ntukiza nsinga tumokene na kadi moko jampo enakina moko kikilo uno mokena tutoma mokena idinavo muna YouTube tunamwa muna nkumbwa ndinga zeto omwamu kimvuka kietu mpe mwamu Facebook tunamwa muna nkumbu kaka ya ndinga zetu idinavo kimvuka kietu ikiao kiaki tufite sadila ekintwadi yo mono yo yeno tusadila ekintwadi idinavo lumbokela ngampelo amvana nge moko mfite kuza vovela kadi yeno lukunda andanga voki nina ediambu nkuza vovako kikuiza mpeko kanti vodiambu nina diawu kuiza pasivo
tuamokena idina vo oyeno lukunda andanga vozo lelevo diambu dia lua kila uzo lelevo ya mokena dio mamundinge twa kikongo ngina vava lumbokela omwa mukimfuka ketu masono mame mabokelela vo mapala kikiame vula mbokela mpaswa mokena mekalanga vovo lumbokela vova vo madia nzolelevo wa mokena emoko kiame tali diambu dia ndoa kila muna luzingu edi kanti nzolelevo wa mokena dio mpasi wa vane ngangu kwa mpangizetu ovo pasivo ye longi ngita vava wantu bekulandanga batu vana mpe umalongi imaumomo nzolele sadela muna YouTube idina vo kwa yenu lukunda anda kizego kitiluta to magombona muno kwaku tombe ngita mona kizego yenu koko kitiluta to mamona muna pala kiyenu ngwangazi dot Vicente oyanga lele mvanda ne yi uno kadi yi mvanda myanchoki ngizili mya uno kikilo muna kinkhulo mungina uno kizidi ye tsuki za mindeleko uno kizidi yenkiko kanti muna mvanda myanchoki kadi tala mpe ntsuki la nzambi mpe watoma kuntambula yentsuki izazo sweka ngazo uno wao kisweka diaka ko yanke waswamo ngankila ukusolele uno nkila mia ntsuki misolokele idinavo iwo kaka ngita vova lukaya ni live impossible endonga yakota kimona ngadi akuto wantu bekunda nawo kimefaika ngadi akuvava kiseo kiti wempete vanga wantu wabesoneka ndamba wantu ba bemoneka ndamba wantu kibemoneka kukizeko kiti nghadia muno kwa kutombe ngita kudimona oyeno koko kizeko kiti wedu utakumbwena kanti tuvovela kampileo voya vava voya singi kaboti kweza vondo umambo kina voluna kumbona kwame diamatondo kanti mono kwa kikilu tombe ngita kudimona idinavo tunaka kavava muna moko kieto muna ndinga ya kikongo na nkilevo vavo kinavo ndonga yankakampe nkongo kwani kanti kikongo ya ukebetuma kyobakisanga kya onsono kya ndambo odiamu danka ko wide diamu danka ko taku kididio kya wididio yoka kwa kinavo yuauna ndonga mpe ambokere vwa mambo kali ufuvanga mambo tengafeti mosasi lampe muna kimputulukesu ke diambuko ngindu zambote idinavo mvangi didi ake kimfuka kyankakovo kimfuka kyankakalanga kyao okwa kuna wakina vululombele elumingu lukuiza kivovela vavako kikuza mokene na vavako kancho mambo tungita vovo uno imau dia kankwenda vovo lola kaka muna lumingu lutakuiza kanti muna kimputulukezo muna kimvuka kya Maria Preta Humilde imamuna nkwenda vovela wa mambo mvovo uno imau nkwenda vutukila muna ndinga ya kimputulukezo mpasivo wantu kibekuanga kikongo ko batoma ogwa kadi ngwangazi kuvangi mama mbile yoko yamula kute ntaka zalaka ko ngwangazi yamule ntaka zalaka ngwangazi ntsuki za mizambo te kwani zina kanchi kina butela kaka NTI twaiza NTI mindele ikalanga vumuntu tiku nakake kwenda tiku ningentangwa kikilu ya vuanda kikilu abakade ntsuki za yetu wantu kinavo ngolo zikalanga ntsuki za yetu ndombe ngolo zikalanga wavuku kutazobakila kikilu ntango kwa tomazo singi kaboso kitu kangalau bosin kitu ko vava ngalau ka muntu vomva ikide wavo yentsuki kitomene zo singa kwibakile zo ntango ko bosin vaika ngalau kanti munaola vovo omwene vo kunie ntango za tuma sinka ntsuki za kuko obakidika ka ntsuki za mindele kote ese munantu maluti kwani kundombe mama mpile yoko ntsuki za mizambo te kwani kanti tufite talakaka ntondele papa Arthur Malanda ntondele kikilu kina voluta tonde ntsuki zame
lumbu yankaka ngizidi mpe ntuki za mindele lumbu yankaka mpe ngizidi ye mvanda mya ntuki lumbu yankaka mpe ngizidi ye ntuki za moko diambo adi kumbanga ngempasi entuki za mvanda lutamono va mono mosili kengejo wa vomvo velevo yadikanga ntuki za moko kilenda zo kanga kwa minkanga ntikezi tomako idinavo vombo ene mpile ya ina kezi tomeni kombaki de ntuki za mindele ntokekele idinavo kelundombi ko vongiza ngakaka ye ntuki za mpile ya kadi ewola kwenda kusalo wolo kwenda tange wolo talo mama wana lwaga ngonzo amana gyoya kukala kikilu yentangwa ko wavuanda wasane ntuki watula wapakulo mafuta gyoyo kwa kunali taunzanka kukala kikala yentangwa ko idinavo ngwankazi Dodi Vicente kundombi mama mpile yoko ngeo mono tuendela kuna wegu tubevova kuna fulu ikwa kuna tubona motelo mambo mama kadio kwa uko lumbu kyankaka bozinkala kuize ntuki zame lumbu kyankaka bozinkala kuize ye ntuki zame zamindele zinatutulanga kanti uno ngizidi kikilu monaki nkulu kieto unankaka zetu zavandilanga ntuki zao unankaka zetu bakadilanga ntuki za mono mosi kinaye nkiki bogelelwa tuvovela yo kaka munakingelezo bevovelela ngayo for makeup munakiko ngolo ntsonekene kizeko munakiko ngoketi wempite vovela munakingelezo makeup tutudila kaka mpile ya makeup kinampe makeup ko mono kaka una ya utilwa kuna wangwame wa ukikilo nginena entuki za ndombe kadi entuki za ndombe ngwankati entuki za mwazi sidio wao vo velevo ngendazo zenga basingi kazo weti zikadila kanti mbe keluvuno kangago omundele mpe ntuki kudikilanga zambi kutu omundele mpe kudikilanga entuki zatunga nzeto mazotunga kwa yingi kwa ntumia mindele kudikilanga zima kikilo tia kuzileme satia kwa baba vola kikilo enkuni vole nkuni kuna makuku volazo kadiova voana atuwana vyamvya kungyo kiko dodo kolodia kudo idinavo uno kyalumingu akweiluina lukani live yinumuita vingila kita kulumona wogete ntalu kwa luna kanti lukayana kake live mpasivo twamoke na ediambu tumoke neno unu onto adiambu tumoke neno unu inavo diambu ditadidi mambo manzola mama nzola imau tumoke nena unu nzola ya ndandu yao yoyo tuvovela unu nzola ya ndandu muna kimputulukezo bavovele ovo amor di proveito nzola ya ndandu yao yoyo tu vovela unu kia kikadi mambo tumonango yetu wantu vavanti antangwa Papa Arthur kadi makeup munaki ngelezo maquillage munaki mputulukezo ovo munaki falansa nanga tuiwao iwao ovo lumvavile nkumbwa makeup ovo maquillage munakiko kizeko nanga ke kalangwa niko kizeko dina vo fulu kya makeup tuvovaka ka makeup kadi munakolo enkaka zetu kabatula ngeyo yule kwako idina vo ediambu tuvovela nzola yandandu nzola yandandu kikilo yao yoyo tuvovela kadi unu lumbu tutamona vonza tutadiatila
ontu muyanda umalu munazulu umama onto mamana viluka ketuzedi akako nani inani nani kikilu unzolele nani kanzoleleko yeto akento biwana makalampe mpila musikwane kanti oyeto akento itutomene sunda kadila munanzola za ndando uunu lumbu tutamona vo omwana nkento vo zolwa keta kwenda zolwa ovo mwana yakalo mbokele munanjila mwana yakalo ndo aina unina vo kupekya nikavoete ye di papa diandi ye kinkutukiani kya mpile ya ina kaka kan omwana yakala ndo ayona utakumbokelela kikilu munantima wavelela mpasi vokanzola vo bazola nene kwa banati na nzola au kikilu nzola ina ya kiesi ya mayangi kanti oyeto wana makento kino talaka kumwana yakala mpila kena vo malu kutu kubuka omalu mamana kubuka dia mdanki kenena ekaluko dia mdanki katomene vuata ko kukunzolako kanti ntamuzanka kandoki kwani tamuzanka kakutu mvondi kwani tamuzanka kakutu lekwa yambi kwani ketekanga mfumfu ya ina ya nsiku iketekanga kwani kanti kinavo kaluka kakenadi yao vote la mese kaka kabokele ntete konge mmosi utatoma kudisingi kila kala Edia dine kalu na kutu diditela mene vavana mono kesinga bokela diam dianki kalu muene diao diam dianki nsampatu zamboto muene zao kenazao o meso maku mele kala vo o vavana kani kutu wambi kwa nikena nkiasalu kya nikesalanga unakebakila nzimbo mono kutu kizolele oza yako kanti mono nzolele kaka vo ya vuanda ya nikaka ya kala ya nikaka mukuma kyanki kya nzimbo zandi mukuma kyanki makalu kenama o wantu webe monanga vo madia wasompo kuna kwa yakale nine nzimbo yikiese kya meki akina o yeto wana makentu hunu kya kitutafua munakuma kya vava kaka nzola ya ndando enzole ya ina kikilu ya ntima ketwa sala ya udia kako twakuma kaka ye nzola ya disu kunchalukaya enzole ya ina kikiluvo nzole ya ina ya kolo inatoa mona kwa mbuta zetu kimone nzeo kinayakala vukindende mbuta zetu kinabaka langavo beta zolana umona kuto yakala umbatike vuatanga muna nsinga ataya dianleleke kangilanga kanti beta zolana kaka ompangia konkento utabundo utagwandwa kuna nzweno endio yakala kikilu kwei kunlanda tala kaka mpila kena kutuvana kabuila kani uvofuidi kuvana kebuila kenava huko kanti umona kakumpangia kukawandwa kavangwa ketinki kazengo luvanda munakolo luvanda kadi omwana ndumbo zolele kala vubeta kunsima keta gwako luvanda kaka bazengeleni au babako luva enchuki za onto bamenezo zenga pasi vo wa munentoni kuvai kingi dia okanti kuti kwenda kaka kikwenda kwambuta mavuila kuke kwenda kaka diam danki nzola ni ya mbuta mavuila kenaya muna tangwa ntama nzola kaya kalanga ku nzola ya ndandu ngatu ndandu ya ntima kwa nikaka kina vuntima me uyangalele kwa nikaka yembuta mavuila yindandu kwa mikake ya ina kanti ndimbu vo makalo zinzo zimvai kilu zinababokelele vo viaje mvai kilu kiza uko batalanga kancho unu lumbu yetu wana makento yo wana makalanka kampe benavo ndete kazolonkento kafete monavo nkento ndo ana kasa kikalanga onkento ndo ano zaidi ovave nzimbo onkento ndo aina binzimbo kemonekanga byao wana bosio monavo wele ovavana wele kunzola diamu dankyozevo ovavana vakikala bakila ebi mpata ole yandi kavana nkento wao kamvana kasumbila kamvangila maonso yeto ahonze kento yakala mbila musise twina kanti kwa yeto wana makento wao
yeto tutoma sunda nga o songe senzami umemyambi mevo mya zola oyakala uta sola kikilo oyakala nduna uta kuiza kuzola munantima wavelela oyakala nduna uta kuzola mbasivo umbazi kazitisa kazayavo onkento luzitu kafuanu kini ke yandiko ve kinavo yani mumalu ke diatila ke yandiko vede na ekento ayingi bena kwa munanzo za makwela munanzo za mayakala mao bene na enzimbo kento ya yingi benavo kento ya mfumo kento inakovo enzimbo kwa yau ke diambuko emvaikilu kwa yau ke diambuko volelo sikamene obwidi vana mfulu voya kulu mpazi ngita komona kwe inkwenda kusadisila kuna vata kingandi munsi ukakavovele nkokela mpe wele kanti kebenena yekiese ko ekiese kikilu kya longo nkatu muku makyanki dikavuandi dikakavavana kumakya ndando anki yampata vana kibaki lange mpata kumakyanki yakalaka kuvava mpato wa uvonkatu kidimu wana nkento hankakosinga kuza odia kanche kiese kikilu kya ntima ngatu kekikalanga ko vana kena kikilu yani mosi vovuende utadile kintanga ikuma nginine njimbu nginine maonzo no kanti ontimame ntimani nani utagyangalela omuntu okunatanga mukalo ntimani nani utagyangidikila omuntu okunlambilanga boyidia mwana yakala kenadi yao ntimani ikuwa kuna wena diamu dianki oyakala nduno kumvana nga maonzo nduno kumvana nga nzimbo kanzolako kanti yani nkikazola nzimbu za muntu ndo ayuna kanti ngai yani muntu kikilo kanzola kwandiko nzola ya ndando yaina dio mwena ngavo ankakabigyuvulanga kadi kikilo akento kikilo ndoki akento kikilo kizeko keti nkiki kubaba kanga oyakala diani unaya ya onson kikondwa ngadile kwako kanti nkikile vaikila yo muntu kuba kombolela ngolupango diambianki ontimani imuntu ndo ayona usolele ontima usolele muntu ankaka endandu mpe ovo we kutumfete vovela etima dia nzimbu mpe muntu ankaka ditatadila ontima usolele muntu nduna kenene nzimbu ko kanti etima dia nzimbu muntu ankaka mpe dia kaunadi yao dilu mwena ngovolito magivulilanga kibakisanga kwa kento imambo mama mevanga manga kyongolo ediambu nina tuvila kananga nani uvanganga njimbu muntu njimbu kezivanganga muntu kanti muntu voele vave njimbu bosike bake njimbu zakalavo zampila angolo zani kikilu zampila kyufuta kyandi kyakalavo munzila zani za tombe kele nteteka munanzila zazina za tombe yani umuntu wakatule ntambi zani wele vave njimbu munanzila za tombe idina vo muntu kwa nikikilu ovava ngenjimbu ketutadingi kako vonzo lele ndiyo yokena kwa njimbu konkindia unantoma vovanga vozingu kya muntu kina tombe munankyakuma kadi vovantuala ku tombe kinavo tombe kikilo tumonanga mna mavata vo kinavo kemukalanga mindako okwe luluaka vofuku otala okufule dia dina lukuendela nga kuna maza kutamona kaka le kwako yenjila ke vitamone kaka ako diamdenki tombe kinako yidinavo ezingu kya muntu tombe munasavo embazi
ketuza yanga yoko elumbu kya mbazi ketuza yanga kyoko idina vo olumbu kya muntu o utamono muntu uno umbazi yani kuze yoko tombe kinavo kuna ntwala kuta batisa konkya mambo mena kuna ntwala ndi kati tombe kikakidisivu muna tombe kya kina muntu zayanga zingu kya muntu nzambi kwa nikaka uzayanga ezingu kya muntu ketuva nyingi kovo yakala dio dio kene wo kikilo mono vo yinzolele nkike kumvana vontima kukikilo ungyanga lele kwande untondela kwa nimpile yaena lwenda va vinzimbu yeno awole bosi umonavo vonzambi wasoneka dio kalavo o yakala dia mafuta nzimbu ke kala zao bosi lumonavo unina yekiese kya kumuntima kadio yakala zolo kunzolanga unina yekiese kya kukuntima luvavidi mpe nzimbu zeno lunina mpe ye nzimbu zeno ye nzimbu yekiese nzila musiluta kuendela yao kanti unu lumbu kia dienta antu kwa yetu wana ndumba muna kuma kia ntinu nsualu onkolomba walute zandu ntinu nsualu kaka ketatala kutukovo yani zandu ngita volwaka voki alweke koko oluta kenenge kwa nikale zandu kazeo kutuko yani ntinu kaka kekwenda bambu kango kwa kune zandu nanga disidi ngyo kunima izingu kya yetu wantu kunangi anchikilu ketutalanga kovo efulu kya kimono ngita kuenda nzimbu kaka mono ngita mona wike bakilange nzimbu zani katuzolele dia kawana matoko kebekaya ngako wa boba kaka yetu tuzolele boba kya kina ngeuze nzimbu zazina kikufana ngeyeze wike bakilangazo nge nzimbu kaka utamona kuvangidi kwa kukontu kwa diambu kukufuntu kidi kwa kukiki loko muna diambu dia keteka ntaunzanga mpe kuvangidi kwa kudiambuko bavove sevo luta wizabake wiza ulekwa ikuvana wena otalo mbuba wa nzimbu beta kuvana kukidi yuvula kwa nzimbu za zikikilo keta kumvanini mpile yae kuika baki langazo nzimbu kikilu zinavo muna ngolo zaku muna kyufuta kyako obaki idizo kukaila zompile yoyoko ovo za gia ovo za nzila za tombe wange yetu wana makento wetu mona kake mpile ya inavo mono tsuki za mindele mfete sumba zifete lute kikilo o matako mono nsinga mfite vuata una wa matadi mantalu mfite kala ya nene nsingo wauna tamuzanga wakuzeko onsingo wauna yakala kanati nivo kakaidi nge utamona kake nsingo wa wambote singo wa kikili wanene yakala dia munghaidi dio nzitikila munghaidi dio nkundia munghaidi dio kanti ngiyongolo ntamuzanga kaka inyoka kwane ya ina bavuati sio muntingo kumina okufie ntango menga okufie menga maku imauma na mekonda vanga ngenjimbo zazina kanti ngeye kutabaki sako ngeye meso mafwa watemo kawina mono anga kanti kumona ngako mpofo ketugyuvula ngako ketuvuana ngako wayuvula wa talentete wana yakala ndio yonkyasa lukikilo kisalanga kina kikumvananga kikile nzimbu za mpile yake kumvananga wa vuto mine talampe ezingu kya wana makento kya mpile yo bidiange nzimbu zina zambi nzimbu zazina kebevangilanga zo lekwa kikili ya sikilako nzimbu zazina somona kaka za kwenda saka nina kwa nikaka wabankai ile nzimbu yani timani duku
kabokilisa kako bakundi bani kabokiliso bakundi bani benda basakanina kwa njimbo za zina kafete kwenda kakavo yasumbila zonlele miame vo sumbidi de ekalu dia dina vo ngona mvimba didiata tanza kwa ngonde tano fwa mpasi vo wavaikitsanga kake njimbo za zina ukailwa kwa kuna asingila ngekalu volende lezo sumbilo lupango omona kakavo giela kumoso baka mamuna luzingu njimbo zitavava zaneno elupango tekelele olupango tekelele osidi kaka moko yomalo oyetu wana makento kitu vuana nga koto ayuvu la kikilo tukanginine mwana yakale ndio njimbo vana kwa nike kumvana ngazo yi kanti njimbo zangu kibakisanga ko kwizi kuendanga kisumbila ngazo lekwa kya sikilako mavimpi mako ngwankazi ndwandele daseo mavimpi mako ntondele enzimbu zazina ngeyo kubakisanga kaka ko kwizi kuenanga enzimbu zozo kilenda ngazo sadila salu kya mpoenako ugwa kaka vo nkaili kake nzimbu uvo ngwa kaka kuna umama sekifwa sekikwenda vo nzimbu zazina zimana kaka umuntu sasukiti venene wantu ayingi kikilo bedianga nzimbu za mpile yana kancho kwa yao kutu kinavo baka kwa mediaka mbaka kani kutu zimene kwani bosi kino kuiza talangavo ongeye muntu yata kutu munjila kubokelwa ngadi akako diamdanki elau dia kudia onto dia mana kuenda nge ukudi mona kudisa nisinanga mono imote kanchi vaiko omunjila waketi bokela bekumonanga kaka boba diamdanki njimbu zangani nge wa mana dia njimbu za tombe yetu wana makentu ditutoma fuilanga muna kumakianki kyanzola ya ndandu tuazole nzola ya ndandu voka vena kwa nindandu ko kikuzolako kwe kunata nkyo kumvangila kikuzolako mono mfete vafa kake yakala dini jadina dinine injimbu kediambu konjimbu muntu vanga ngazo zakalavo za kyufu takia kufete vaika kontu kwa nsiuka mpasi voenda vave dimpadi yako vompeza njila tombe ngemo si ufete katule entambi zako wenda vava yani ngango kufane njimbu ke yani nganga ke katukako kuna ke kalanga ke za kuvava vo madia ngengita vava mpasi ya vane njimbu mono madia ovo ngeye ntwani ovo ngeye ndwande ovo ngeye nani ngeye papa turu ngeye nani liaka ngita mono vava nkumbu zanka kazividiti oyeto itufete telama mpasi tuendazo vava kanzi kwa yeto wana makento wana tumona ngavo mvete vava keki yaka lokumvangila maonsono mono yakaya makwa mova mfulu oyaka lokumvana vo wana salu mnankati kwanzo oyaka landuna oku ntsumbile makalu oyaka landuna oku ntauza onsono yeto twa munandeke yandeki kaka twatimuka diaka njietelo diaka kedina kwa njambiko kanti kuna nima ya mambo moma ontono ndonga wa makento kikilo kumona kwa kuvo ntaunza nkakampe mwana yakala voge na kwa nitimadi akunzolako utakumona kwa nivo ndio mwana kento kikilo watoma vango kanti vo ngindu za zina zizidi kaka vo kina vo ambo tekene ya nzola ketala dia kempile ya ila loselo ambo aseketa mona mna ngeye muntu katalaga gempile ya loselo nkaka kuketa mona yeti madia kuzola dimene vinu wana makento ba yingi kikilo vava mamu ngita vova bana besinga olanda bana bemona nga bosibe zai omwana nkento unakava angilo wakala wasompwa lembikala wasompwa
Vova ikidi munanjila. Ovo kuzanduwele, ovo kundwanzanduwele. Bafeti kuzolanga. Ngeyo wa vovavo owo mono ya bakwa kalangina. Owo mono kizoleleko. Kanti fete zolwanga. Wavo ngeyo wa mwana ndumba. Kolele papa Denise Andre. Kolele. Unake abize. Ingeta mavimpi ngwangazi. Mavimpi maku. Ngwangazi Denise Andre nchangu tutavovelo vava. Mambo nzola ndandu. Nzola inainavo. Utazolo muntu mukuma kia ndandu mosio muene kwa kuna diambo muene kwa kuna njimbo muene. Diozolelo muntu ndo anakanti. O muntu yani muntu kunzolele kwa kanche njimbo zani. Ishaozozo ozolele mambo tutavovelo vava. Yidinavo. Imambu tutavovelo vava. Wana makento tutafua. Kubaki sakovo. Ntukwa nikaka kata atidi kayeleleko. Kyongolo ngemosi waditeka nga kolo. Inge tantondele. Ngwankazi Denise Andre kina voluna na mavimpi tondele kiki. Ntukwa nikaka kata atidi ofuidi. Kyongolo ngemosi waditeka nga. Enjimbo dianga. Ngemosi waditeka nga wasu umbuanga ngemosi kutazaya. Ngimona kaka yakalavo ndamu za ontono okuna tina kaka lekwa yantalo. Obaki dimpe singa una wa matadi mantadu otudidi munantingu. Kubaki sanga kuvovo ete kaka lekwa kia kina ndamu zanga kumona ngavo ngasi lekwa kita kudenga. Kanji kuta baki saka kako. Lekwa kia kina kita kudenga yeto muna meso makimuntu tutamonavo nsinga kwa nikaka wankatu. Kanti bana benene yomeso makimuanda tamuza kaka nyoka beta munantingu wako. Denga kwa kuna mona visi ngita mono vabi mpasi mbueno vava kyongolo yinyoko ndo ina uta kufiento mete. Nge kina vomeso uta mona kanti kuzoele mona ko umpofo. Unaka ko vava na nkika ka uta tadilavo mono inkutu ya ntalo. Mono makalu mantalu. Vomvangi de mvula. Mono ntabiza kalu kamvana. Kina ya mvange mvula. Ntabiza nzo kamvana. Tamuzanga kenzo ya ina yetu tutamuna nzo. Kanti. Yato masika mangwankazi Miguel Ferrage. Yato masika makikilu. Ntondelo onge yempe awe wato masika. Idi navo. Di tutafuila. Mukumakia ke nzola ya ndandu. Ketu zolele diaka nzola ya nananako. Enzola ya ina yetu awole tu giantikile enzola zazina za yantikila nga vanankuala. Nzola zankaka zeto vuba yantikide onkentwele sompo. Kabena kutu yemfuluko. Kebena kutu yelekwa kubayantikide vanankuala. Eluaka kikilofu kubayadidi enkuala bafukidi onlele. Bayantikidi omanta, bayantikidi munakosi, zole, tatu, ya, tanu, bayantikidi mpe oguta, bayantikidi bakumini mpe wantu, yetu ke tuzolele odiako, yetu tuzolele kaka, unu. Bumvelele yentaki, mfete yo diampe kaka. Mono mfete kwenda guawa na kaka yakala unavo, walungi lakala mnaluzi nguluandi. Nani kikilu unavo nzimbuza nizampasi. Vaika kwa mundeleke kwenda sadilanga. Konso kwa nsuka ngonde bekumfitanga. Kavova kwa nikakavo. Mono uno. Nkamatanu nkala kuvana konso kia lumbu.
yani duke futi ke fitu anga wonso kwa lumboko. Nani vonzimbu zazina ke nzimbu za vuanda kikiloko wa yindu lavo nzimbu zazi yani muntu ndete nkike salanga tamuzanka kampe mvondi kwandi wantu ke kwenda vondi ngipasi katekele kwa yakati nzimbu zazina nzimbu za menga mawantu kanti ngeye kuti kuzoili kitu givulanga dia kwe papa nkyo salanga mna luzingo muno ngenda kungivula nkika salanga mna kumakyanki muno njoleli kaka kinavo yani kumfutila ngenzo kinavo yani utakuntungele nzo kinavo yani utakuntumbide kala ya yuvula dia ka yuvula mnawe yimpase zozo diuta mwenavo ekento yeto kento ya kumputu oyagala dia ko zaidi wanivo nkiasa luke salanga nkiampasi ke monanga kanchonge uta kwenda lomba omambu kuna kwa omambu oyagala dia ukavangile omambu mana kama tezo kiandiko mana ke bakilanga nzimbu zazinako dia luvava fiti lanzo lwafite maza lwafite minda lwa sumbile wane lekwa inkutu mama mankaka kanjonge utakwenda lomba enzaku inavo oyakala dia kuntangu zankaka mafunda moleke bakanga kanjonge utakwenda kunlomba nzaku inavo mafunda mole yendambo weike vango mwana yakalangani mwana ngudiangani weike vanga kafitile njo kasumba mama tutalanga ikinga na kivovo kwanga votala maza tala mfumfu otelekele maza maluku vanatia ntete watule mfumfu tala maza tala mfumfu vo mfumfu ya vontu didi munakati kwa mazo momo luku kola lukole voteba luteba yeto kutu ketuzoile motalako mama mpile yo kema huko luku lwa teba lwa lembi teba mono dinjo lele kaka vo luku kaka kemama mbote komongo tufete kudifimpanga vene ndonga wana makento kikilu ba mana fua ketu zaidi ko le kaka kaka lele kasika meneko tamuzan kaka yi gela mpe kukalanga kwani gela kumbakili kunanchatulu kasika meneko fuidi yi kukalanga kwani kanti enjila zankaka tukuendanga enjimbo zankaka tukwenda dienge iteka kwani tukiditekanga iditekele kantikize uko iditekele kwa mekantikize uko ameko nki utamuna kako muntu kuiza ngaka konto ntangu ke kuiza ke kuvana nga njimbu zina ndeni mona kovo nani ngi yakala dia mikalanga yani ntwani ya mikalanga yani kwa kuna vo wizi dunkai bikani dima kutami dima kuta kadi ombaka muna kiesi kikili kadi muna kyufuta kiani kasadi dizo hivava na kalendele dima kuta yasumbila kani dimpadi yani kanchonge mona kakavo yakalo kalanga dia vo luvaika kakina lukuiza ubakide mbuba nzimbu ukaidi kukidi yuvula kwe kukidi yuvula kwe enzimbo za zikikilo ekuma kikumvani na ngenzimbo za ulolo wampile yayi kuigisadilanga yantikantete ofimpa wikisadilanga nkyatsa lukikilo kesalanga tamuzankaka ukwenda mmonavo unete kunanzwanu vovesevo enjwa mea ya onzo konko ya onzo kota kwa kuvaika kanche suko idiadi kukotiko enjwa mea onzo ne ya vanga kwa kumaonzo no kanche ntiame mfulu kutadiko kanti kizibakisanga kuvo ketiza lamba belamba ngovo sweka beswesa kanga umuntu mbekekala kwani yengindu myamina koko kayuvula
Kika lengindu memina kukayuvula nkeni siku. Kumagazolele isuku dia kotadi. Yani isuku diani mantadi limono nzimbu kakangizidio kwa. Nzimbu wele landi me. Uta lande nzimbu kantiza yangavo uta stekampe mwe laku. Kentu yang kakainavo muna zingu kiandi tukaka utukila kaka tuidivumuko. Kabaki dimpe vumuko. Kiongolo nzimbu za tata kingandi kadi ya tata kingandi nzimbu za nizankisi kakala zao. Kiongolo kinakamfa nange nzimbu za zina ima utamanika sumbanga. Nge kuzeo kwa kuwana dia kaka. Uluako kunavo, uluako vantelavo, wauta. Tukaya utukila kabaki divumuko, kakatu idivumuko, kizeko nkiadiambu. Kuzeko nkiadiambu. Njila zina tudiati langa. Ke tukidifi impanga ko. Ndoloka. Interneti taunganka ka kina ita kina. Ndoloka. Yoka katukwendela tetu fokole. Didi navo. Uluako kwa kuna. Taunganka kampe mauta unama ukwan. Kancho gyansko guta. Uta guta wana bene navo. Zaikamya sikilako. Mazowa mawana. Mete sonta. Munu kukanda dia mekini na impila wantu wa babako. Kukanda dia sedia umpeka benena iwantu ampile yayo. Kanti kiongolo kina wakala mwana ndumba njila zinawavyo okela. Nge kuzeo uko njimbu za zinawadia nge kuzeo uko kiongolo bamana sumbangu mauta mako. Obana besinga kuza vaikova vanchantangwa. Bana kabenena kikule ngangu za lungako. Imambo mampile nzola yanki tutakwenda vavi nzola ya ndandu. Munu mfete zola kako yakala nuna mfete bakile ndandu. Munu mfete zola kake yakala nuna mwenavo wanta onto nba fete ozaya umono madia mbia tuma vangu. Umono madia fete wangita dia to wangita luako kubelo ba fete monavo mwana nenga ande kikilu wizidiko. Kediambiko aniko. Kediambiko. Munta ontono. Kezolanga kakala muna luzingu lambote. Kakala ambote. Muna zingu kia ni kakala kikiluvo. Une njozani. Une makalumani. Unina yele kwa yandi. Kediambiko aniko. Kanti. Ngiampila. Vei utakwenda kudikotesa. Nani utavaika yandi? Wei. Ondio mundu kebaki lange njimbu zani. Tufete yuvu lange yuvu. Kolo kinakaka langa vuvobo ukele utazolo munzila. Ugyuvu lantete nge umwana nani. Kweyo kalanga. Nkyo salanga muna luzingu. Unu kia talaga uno kia kina vukutu musu Facebook, Instagram, mwamu le nsinga meumia onzo. Mwana kaka vo mwana toko ambote utakuzola. Ngevo kina vo bikantiti ngena yatomatala nki wei kenena. Mwana kaka vo makalu matuma gyadi liko. Mwana kaka vo munzoza ambote kika yane kwa nikikilondo ayo. Kigufu ladi yaka kufunkiasa duke salanga. Kwe kikalanga. Yani kwa nindwa kina tusinga gwa wana maonzo mpe mavanga mene kwani zingu lulu nzola ya ndandu ketu vava ngadi aka ndandu zina nzambi ndandu zinina kovo za mambo mananzambi kavanga ndandu yinabonzo vunzola kikilu yantima Nzole ya ina ya kolovo voku mwene tokodi ya kukonsiuka ntima utababila kumweneko kutalenda lekako oyani mpoko wakuna voka mweneko lumbukia mvimba dia yuvu dilavo kwei bayenda umaya kalo mamana maladi sanga ensambatu iye mapapa mvula mvimbu mwana yakala mpe utakuvingidila kaka utakuzola kancho owunu wana mwaka la babaka kwa wengangu
babaka kwa wengangu kebasala dia kamazoa mana mansungi ya ina ya imamvula zinaziluti dikalako utakuza kuzola kwa kukaka mvula mvimba kwa ntambudidi ko utakuza kuzola kwa kukaka eva vana kavakala nganzola ya ndandu ya lekwa ya vanzako kanti ndandu zantima timame madi ya uyangalele munu mfite vanka kama onsono o madi ya kafiti kunzola kaka munu mfite kunlanda kaka ni mvula imosi endamu kani mvula zole landa kaka kunlando kunima diamdanki timame yani uyangalelanga ndandu zampile ya ina kaza sala dia kako zantima intima ndandu zampile ya ina kaza sala dia kako zakitu kaka ndandu za lekwa zantima kaza sala dia kako zalekwa voko nina elekwa ko kikuvana mpeko vanelekwa mono pia vanelekwa iwa una setuvovelana voko nina elekwa ko kuiziko kanchi kyongolo yeto mosi tuta kuditeka yeto mosi tuta kudifuasa zola ntete muntu kikiluna kavangilo kanzambi muntu vo utakuza kuzola zola ntete yani muntu vo tadidi kikilo muntu vo ntimako yani ugyangalelanga talantete muntu idia udina vo uunu kyaki omaya kala kikilo mana mabaka entona bana benena vo onzambi kikilo kaenda kwani kwa nganga ko kaenda vavi kwani nkisiko kanti onzambi watoma kikilo okunsambula idina vo basoba empila ya kuza kutuzolela kekuiza dia kadizonge savo o yani wabaka kala mnaluzingu kadi koncho kwa nkento bosiki kuntambudila dia mdanki ketala elekwa yandi ketala izinzozani ketala makalumani ba yantiko vanga wa vonkento ke kwenda zola wendele kikilungase koncho kwa muntu kwa nikaka otudi de di papa diani otudi de kinkutu kyane vembo kutu dia mana zezanga otudi de kupe kyani madi akakwenda zola madi akinake kuntala kake mpile ya hivyo ekinkutu kya mana zezanga ntingo ngeko ndio kyongole lau ovyo kesedio diamdanki ngeye nani kaka utakwenda vavi yakala dinina yendando defano bakila kikilo ndando kyongole yakala kikilo nzambi kubikile yani ndo ayuna kanti kinavo kezidi muna mpila kekadila ngako muna lumbu ya lumbu kikilo vo bazaidi vo ondio kikilo ndo andele kikilo ndo andele oluzingu lwa vanga makala ndo andele nzimbu zanikena zao ndo andele makalu manikena ma ndo andele zinzoza nikena zao kezidi mukindo andeleko yani wizidi kwani mukindo alo ondwalo ndo ayina ulinavo enchamba tukuto talangazo zamana zekomoka ekinkutu yakamana vesoka wizidi mpile ya ina pasika tala vondi onkento kikilo ofwanu kini muna mono foka mfwanu kini ko mono ke zola ovoke mono ke zola mono ko muna kumakyanki ngondelo nzola za ndandu za mpile yoyo ndonga ya wana makento bevangila ngao vino wana makento kibe monanga mpensoniko utavofa mpe mono kilendi sa zola yakala kutu dikondo lenzimbu kove kwenkwenda ya ungeye muntu mpe wamona kento kwa wili kovo wana makento mpe bekalanga enzimbu ongeye mmotsi kulendi vanga ngoloza kukwa kuma enzimbu za ngemose adisumbilanga yakala kaka utavingila kavangila yakala kaka utavingila kasumbila yakala kaka utavingila kidiambi mpe kwaniko vo yakala dia kuta kuvangila kanti vo yakala ndo aina luyanti kidia nikikilu kunanti vanankuala lusumbi de teva lukatu kedeva teva lusumbi de matela lukatu kidivana matela lutudi de lukatu kidivana matela mantoto lutudi gane malunzi lutudi de matela meno luta manta ondo ayona kikilu yi
vuanda kwa ukiki luvingila ngoya nikavangila kanti kisa kovo ngi ukuzolele kwa kumona mpasiku ngi kuzolele kwa kubutwa kiufutako ngi vana ntia antia mfuma vano vuende ekiozi kya kina kya onto nge uvuende nani utavingilavo yakala dia nzimbu vodi luti dio vava voka mbokela kaka muno kijuvula kovo kweyo kalanga nkiasa lo salanga muno vo yi kwenda kaka nkwe kiwabu nako ezingu kietu kimosi kwa nikaka kikalanga umama kaka tumona obuno kiaki utakudiyuvula mimono kiavanga muntu diambuko ve londoloka muno kia iya le kwa kia muntu ko lekuma ngita guti lo wana mpile yae ekuma kita guti lako ekuma ezingu kiame omambu kemedia tanga kako tamuzan kaka kuna kileke kuna kindumba endila walutila elaudi ya kudia onto no wasala dio tekanga ngeye kwaza ya kwa kuko ndonga wandu menge kala muno kina yavai kanga yekingandi muno mbinsimbi dikale nzimbo jamdanki muna tando kya kina kya kala engango ko kya kala enga kele muunu lumbo enzimbo zazina muno ya simba muno ngaya ya toma kala muna luzi kyongo le nzimbo zazina keza kala nzimbo za mboteko kulendi sazovangila diambu dia sikilako nzimbu zazina zifete diukanga kaka mpasi zavutuka ngo kwa kuna zitukanga kulendi zo sumbila nzo ko wasumba nzo itela meno vovovo enzimbu kezita vutukako kadi vosumbide nzo nzimbu za okezivutukako ngefete zo sadilanga ifete kwenda zo sumbilanga kaka malavu yinkutu ntambatu ikailango bakundi zita vutuko kwa kuna zitukanga tusoba eluzu enzola yo ya ndando yoyo tufete vutukila endando ya ina kikilo nzambi kavangila Eva ye Adam endando ya ina kikilo ina kavangila Eva ye Adam kovo wabatala anakaka wa Adam kinakamona Eva ogwete wankatu kaka wa Eva ngyangidikidi ona ntsikidio vovondi oyo kikilu ginkentwani ondi oyo kikilu amazani bingila nsekelo sikubokela idinavo Brigida Londoloka Brigida Londoloka muntu utakumbokela idinavo odangu kina kamona kaka Eva wentikidio vova undi okikilu visi kiame bekumbokelela nkento muna kumakiangi ndandu kwa nikaka ya muntu ye muntu kabakala kwa yelle kwa kabakala kwa yenzimbo kabakala kwa yekontoka kanti ndandu kwa nikaka ya kimuntu ye muntu yani Eva mpekina kamona down ovangi dimpe ekilu kento kyani bazola nene kwa kancho yeto uno enzola empile yo mpasi fyoti seyina kwa yetu wana makento seke tusweka ngadia kako kovo ya sweka vo ukina vokita kuiza kene nzimbuko ya kivova kwa mediambuko kanchi munanti mamenjolele njeo kwani kikuntambulira kumuna kumakyankinene ile kwa twakuma ko tusetuma vova tutaseva mpoma kaka mono kilendi sa zola yaka la kenene nzimbo ngeyo papa ku nzimbo kenaza o papa ku kina kazo bazola na yo mama ku nzimbo kakalaza kakala kwa ni nzimbo kanti vingila kwa kubokela vingila ntete vingila Londoloka ndoeki luvingila Brigida
londoloka ngezi didiaka yidi navo tutalanga efu yetu tutalanga enzila zetu tutasola uhunu kya ki enjimbu zazina tutagiangalala tutavanga maoncho tutazola tutasume nsuki zazina zantalu tutasume nsinga myantalu inkuti yantalu kanti ombazi omambu tutinga kuza mona kunamba ketuza yao diakako kovo fuli ya lutila ikia okyokyo kya vanga mambu mamangita mono ma iyetu wana makenti wana makalampe bena kwa ubenena vo bazolanga vo bazolelanga kento mpe munandandu kafete mono kento ndo ayina vo wa munaluzi ingo kikilu winine ifulu kyani winine mambo mani mpasi ngenda kunzola yao mpe benena kwa kanti yao makinu ntete maswe kama efu yao yo yakinu ntete yaswe kama kanti ya yetu wana makento ketuswe kanga diako enchoni zazina zamana uta umoke nena mbengase muntu uta moke na mama sikila kyongulu mama kizo wa mama nchoni uta vova lunda mumuna ntimako vangila mumuna kinchwe kikanti kekuza vovi mbeka mono kilenji sazola yakala dinene yakonde njimbo ngeki na wautuka munavumukia ngwako opapa kunjimbu waiza kungwana zao kanikutu waiza gwano papa kuyenjimbu oze njimbu zani weke bakila ngazo venena mpema sema yingi kovo menene njimbu kancho wana ezingu ke yambote kancho wana ngase ka wana mvuwa mako diamu nanke njimbu zani na kezinina njimbu zambote idinavo tuyambula efu kyokyovo kya nzola zandandu kaka tuzolele ketuzolele diaka wantu kikiluko omuntu yani muntu kwa nikaka ke yandi diaka kokanchele kwa yandi yao yoyo tuzolele ke diambu diamboteko tuvilule ntima tuvilule mai engindu mietu tuvilula kikilu embile twakadila twavutu kila fioti ekinkulu kitamana vila vene mama yingi muna kinkulu makalanga mambote vene mpe mama yingi makalanga mana mambi tuloza kanti mana mambote tubaka ketusisi ko tunata mukikilu idi navo mama imalongi nkele maovo imoko nkele kyao mulumbu kya hunu mpasi twa mokena yoyeno yomono na mama tadidivo nzola zandando tuvutukile nzola zetu zinaza tama zakalanga vo nzola kikilu za nzola za ntima intima kazalile kwa ile kwako dimpusa nena kaka vana ndambo ya muntu ndio edamu danki lekwa yanikena yao mvuiluza nikenaza ketuvangila odiaka kimena mama mboteko tutamana teka ezingu yetu munakuma kya ndando luti somaya kala mana mafetu kutuzitisa munakuma kya nkingeye yakala dia njimbu utavava idinavo mfokwele kwame munduna unene yomatu kawa nuna unene yentima kalunda idinavo tata nzambi kakala yenu kakala mpe yema kandamenu maonto no mono mpe kwa kutata nzambi kandunda kakala yame kakala mpe kanda dia media onto no vo kutuvana dia komwela okutuvana dia kengolo okutuvana dia ka omavimpi manunga bosi tukuiza dia ka tuza mokena kanti unamvovelenge kunangia ntikiluvo olumingu lukuiza kikuza mokenena mwamu ndinga zetu ko kanti muna kimvuka kya Maria preta umildi ikwa kuna nkwenda mokenena umambo mama mvovelo uno imao nkwenda mokenena wau muna kimputulukezo mpasivo twavana wantu bana kibegwanga endinga kikongoko babakisa mbenkia mambutu mokenenanga mwamu ndingeto ya kikongo
idina vo yuwa wo kaka tu fete kadilanga pasivo twa oyetu tuzaide kikongo tutagwa muna kikongo wantu kabaito magwanga kikongo mboteko benda mogwila muna kimputulukezo idina vo yuwo kaka tu diati la kikilu mwamu kimvuka kietu lumingu lutakwiza muna Maria preta umilde muna página me mwamu nangunda vovela o mambo mama tu vovelo unu muna kikongo wawo tu diati la keluvila kaniko kwenda ku disonekesa muna YouTube ninga zetu lumbokela ngampe luvane moko yenu mpasi tuiza moke ninango vava vozolele vanu malongi kwa nkangwa kongo di antotela ovo malongi ozolelevo unabegwa moko kiaku ozolelevo malongi ketinkiadiambu dita kutokanisa mbokela mpasi vo twa sadila ikintwali idina vo luto masala tata nzambi kakala yeno yoyo